Shalom, dihamu amanami dohot inanami. Pertangyang mahita di bagasan rohat tabe. Pangula ni Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan. Pasahaton Mauliate tusudi hita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro rap dope hita berbahasa Indonesia pukul 2 luip 1 pukul siang. Dohot berbahasa Batak di pukul 10 sada sahatu pukul 10 wib. Tuhat tama namandongan hita Mauliate. Jongjong mahita saluhutna tay dehom ma Yesus say ingan. Marolopolop mahamu ali akapartigor mangasahon Jahoba talupdo marede akan naujur marroha marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon sai di pasaorhon madamena tutod di tabe amen hudul mahamiu jongjong do pehita tay. Marede hita siya bukede nomor 73 ayat sada sahat pro di ayat 3. Oh
mahita martangiang tangiang panidangion alia manami na di banua gijang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong mi jalan apa tauhon hami di bagasan holong ni roham mardongan hasirepon ni roha hupar hatopot hami do nasohu haholongi hami ho sian nasaroha tondi pikiran dohot guhunami jala dongani pedaku haholongi hami songon pakkaholongi ni Kristus di hami namian dongolum di bagasan hami tondi nami alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami hutulak hami do tondim dang huraduti hami lomo ni roham IPC sama nasa dusa nahu ulahami urupi mahami paturehon pangalahon nami jala di bagasan panugu-nuguan ni tondim mahami di sudi ulaon naneng ulaon nami tujulanon asa gabi patar di bagasan hami dohot di bagasan saluhut halak hamuliaon ni panopayomu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Pohon mahita martangyang di bagasan rohat tadi. Marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpangusadian ho tu pikiram musadiri sai ibana matadani nasa dalanmu asa ibana patigor aka dalanmu rap mahita martangyang na niajar hon ni Tuhan Yesus tua kasih sianna alia manami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua ginjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unang hami tugihot pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo na punah harajaon dohot habugon dohot hasangapon rodi saliling nililingna amin. Ajaha mahita marsia lusa-lusan imana nienet sian pesalmen sada ayat sada sahat rodi ayat onom pesalmen sada ayat sada sahat rodi ayat onom di ayat onoman non rap mahita makatahon jongjong mahita saluhutna martua mahalak naso olo mangihutot tahini aka parjahat jalan naso olo jongjong tudalan ni aka pardusa jalan naso olo sahudulan dohot aka pangarehei sai patiki Jahoba dolo mo ni roha jala sai do dipikiri rohana yang songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aik namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina bulung na pedang olo malos jala sudina niulana majadi do alai dan soni yang go pangalahon ni aku pasca songon all alugu do ibaheni dang manahan aka parjahati maradopon paruhuman manak tarbahen aka pardosa jongjong di luhutan ni aka natigor roha rap mahita ai ditanda Jahoba do dalan ni aka natigor rohai alai matua laholonong do anggo dalan ni aka parjahat Gloria Patri
berharap mahita songon kadongata sa luhut sa porsiaon di portibion maka tidakon hata ha porsiaon au porsea di dibata Jehovah ido ama pargugu na suhatu dosan na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sesadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di porbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hopinor silang jala di tanong dungi mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai parbugo na suhatu dosa ni di simay bana pa ima mulak sugot panoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala arong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot di hasisan dosa dohot dihatain na mandok mulak mangulu do sugot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na surat sudah amen pudul mahita saluti tapi gima gor nani buat ni PWMI Jahama dihita nagabi epistel dihita katujulo ni jamita di bagasan sadarion iman na dienet sian sada Korintus 15 ayat 12 sahat ro di ayat 20 jahama di bagasan guar ni Tuhatta Yesus marhua madohonon ni nadiba sian tonga-tonga muna naso adong haheheon niya kanong mate duksanga binaritahon taringot tu Kristus pabuan nong dipahehe ibana sian namate alayang goswadong haheheon niya kanamate dang nahehe nang Kristus alayang gosohehe Kristus sian akanamate rumar majamita nami los rumar manang haporsiaon muna tardapot manang hami ala pergap-gap di dibata ala maralohon di batahu hatidakon hami naung dipahehe Kristusi hapedang dipahehe anggosa dok somulak mangulu akanamate ayang goso dipahehe akanamate dak tutuhehe na Kristusi alayang goso dipahehe Kristusi magopo maha porsiaw muna jalatong dope hamu di bagasan dosa muna gabi magoma nang aka nong moding marhite-hite Kristus anggoholan di tanoon hita makirim di Kristusi jol manadumangol do hita siya saluhutna alay nunga hehe Kristusi siya namate ibana do parjulu nyaka na modingi martua ma akan no bigi hatani di bata jalan no piopsa kapasahat ma piliata Tani tuhata madok di 5 Musa 10 ayat 10 C 1 10 pitu. Ima di hari raya sagu-sagu nason yasoman dohot di hari raya minggu dohot di hari raya parlape-lapean jaladang jadi rumar botiro manangise tu adopan di Jehovah ganuk tahe marguru tu natar lehon tanganna khobar tu pasu-pasu naung nilehon ni Jehovah di batam tuho borhat mamu Maret de mahita PD nomor 75 ayat sada saat roditulu
saya pasu. Sai pasu pasu oh Tuhan namine lehon dudolo asani pake urian kau Mahamu. Tabigima tikting ni Huriata. Shalom madihita saluhut na papatakas majo tikting manang buah-buah nang wadong di buletit tabe Minggu 10 Februari 2022 toktong dohita pasahato peliata dengan tabe jalanunga taulahoni nakining kelas katekisasi sidi patupa secara offline di gereja masuk pukul 10.04 WIB. Dari Kamis 17 Februari 2022, pertanyaan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10.07 WIB. Rapat panitia Paskah di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Pertanyaan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Dari Jumat tanggal 10 Februari 2022, sermon LS Dohon Majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Dari Sabtu tanggal 10 Februari 2022, pertanyaan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Akar ruas nihuria nama ulang tahun perkawinan siat tanggal 10 tolu sahatu tanggal 10 Februari 2022 adong opat keluarga. Jala akar ruas nihuria nama ulang tahun hari hatu tubuh siat tanggal 10 tolu satu tanggal 10 Februari 2022 adong 12 halak. Hatan itu hatta dia akan nama ulang tahun Imasian Jesaya 46 ayat 4 didok songonon sahat rodi hatu tuamu saya toktong doahu jala rodi naubanon saya ahu do mangusung hamu ahu do mabahes sana saya laon ahu do mangopa ahu do mangabing jala ahu paluahon nuai. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton tuakan nama ulang tahun selamat ulang tahun gajang mau murmuna hipas jalago lasni roha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus mamasu masu hamu. Tik parjolo dohot paduahon laumar bagas neng majalo pasu-pasu perbagason ma Prisela Deborah boru lumban gaul boru nyamata dokterandus o lumban gaul nahinan tubuni inata en boru huta barat ruas nigemi Kasih Karunia sian sektor Sidorame Glugur dohot orwana Iman Trikardo Pardamian Sinaga Sarjana Ekonomi anak niamata Binsar Sinaga nahinan tubuni nata Heriati Sitohang ruas ni HKBP Sait Nihuta Tarutung nana yang dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 pukul 10 WIB di HKBP Sait Nihuta Tarutung. Tony matikting dihita di bagasan tikyon akan namaragami boy mata jaha di buletit tabi. Adorak samartangia kita mared dehita sian nomor 74 ayat sadaro di 2.
mauduk maruhata martangi yang mahita. Tuhan de bata Jehovah amanami na husombahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madihuali Tuhan di bagasan tikyon, diliako di hami hahipason, boy hami sahat tu ingananon, lau mamuji pasangapon guarmu na badiyay, lau mangido siyako marhite tangyang nami, jalan nanayang mabigi hatam na badiyay na tinariparhon ni naposom anon begyon nami. Mauliate dihuali Tuhan di sude pasupasum na umujalo hami diari na salpu. Diliakodo hami hahipason, dipatukodo sude akan narikoti di ngulu nami. Diliakodo hami akalas ni roha. Mauliate madihuali Tuhan. Nang ditikyon, dinapungu hami di ngananon. Akayan akomu naung diliako gajang niumur. Amanami inanami akalansia. Aka ama ina na poso bulung, tuho mau pasatami ali Tuhan, daging naktod dinami. Maria iya rohanami ali Tuhan, lau mamuji dohot pasangapon ho. Alani ali Tuhan, roh maho di tonga-tonga nami. Jala pasu-pasu mahami ali Tuhan, tuak ka ari naneng roh. Patuk masaluh narikoti di hami di ngulu namion ali Tuhan. Ajari hami madok mauliate tuho di sudi, pasu-pasum naung hujalo hami. Nang naing jalon nami dope. Ale Tuhan de bata Jehovah manami hupasatami tuho akan aposom na mangula di tonga-tonga ni huriamon gemi kasih karunia. Ima amak pandita japorman saragi songop pimpinan. Amang pandita siahaan inang boru marpaung nang inang boru huta barat songon asisten. Naksudi ale Tuhan majelis le speaker doho calon le speaker. Patau bahami ali Tuhan marthobas di tonga-tonga ni huriamon. Asaboy huhobas si hami akan narikot di huriamon ali Tuhan. Lihat di hami sadani roha, lihat di hami gajang niumur, lihat di hami bisuk na siyakkoy ali Tuhan. Asa hatami toktong huingot tami, jalahulahon hami di bawasan ngulu nami siapari. Nangakarwas mo ali Tuhan, naung gajang umurna, adong donaboy roson nari di ngananon, laumar minggu dohot tami alay gudang do na dijabu alay Tuhan ala so tukbe guguna sidar o tuwing ananon toktong mahupasat tami laptabay hahipason alay Tuhan diaman nami akaina nami laptabay silas ni roha dot holong na siya ko ito akapoparan na lau mangurus aka natoras na sidabi alay Tuhan tungon nga nakon nami aka naoktamat siya sikolan alay dakarejo dope akaya nakon namin nagtuk umurna alay dang marumah tangga dope alay Tuhan akaya nakon namin nasadam marhiti parbagason alay dan dilako dope aka pinokpar tuho mahupasat kami na sida alay Tuhan dinganan nabi lean makanarikoti leon maakasihol ni roha na sida naksihol ni roha ki akanatoras asa lamarlas ni roha hamili Tuhan tuak kaari na mangihut akaya nakon nami na sikola siya jabu dope jala adong do nak sikola roto par sikola na li Tuhan parbisuhi na sida lean hapistaran lean gogo lean kepatuhan tuak kaguruna nak tu orang tua na ali Tuhan asa gabi anak na hasiyay mo siya akaya nakon nami di jolo nami terlumobi di jolong Tuhan de bata Jehovah manami toktong do pasahat kami tuho akapangula na adong di gemi wilayah sada dohot wilayah 2 mulai sian amang bisop sahatu sudi ali Tuhan jajaran na tuho mahupasat kami asa toktong na sida ali Tuhan marhuraja tuho asa na sida ali Tuhan ro mangido pangurupyot tuho padao ma ali Tuhan akasakap-sakap na sudinggan jalaleam mabiar mina Jehovah tu akasude pangulam na adong di Gereja Metodis Indonesia Tuhan de bata Jehovah manami upasat kami tuho renovasi gereja nami yang go sakap nami ali Tuhan nunga buoy niyan inganan nami lamar minggu alay suday na upasat kami tuho manak tunga hape ali Tuhan gabi pangabati tuho mahupasat kami tabay maakabisong na siyakkoy diyang na mangulahon kontraktor nak suday akatukang ali Tuhan
Tabay hasadaon ni Roha, kesabaran tu panitia renovasi. Asa toktong marsada ni Roha, lao padinggaton bagas na pinarbadiam mon. Tuhan de bata Jehovah manami patuk masude dana ali Tuhan. Leam maroha, naulo mga lean, siyan aka ruas mon, naksian aka pihak-pihak na so ruas mo ali Tuhan. De bata Jehovah manami, toktong upasat kami tuho panitia Paskah. Tokin nayali Tuhan, lao mangrayahon, ari hamamateni Jesus Kristus. Tuho mapasat kami panitia Paskah, asa toktong nasida marsada ni Roha, lao patupahon, perayani, tuka ari-ari naneng ro ali Tuhan. Mauliate madiho ali Tuhan, di negara namin na toktong aman, alay saunari di dahodo ali Tuhan keadaan di negara namin. Nagabero muse virus Omicron di bangso nami ali Tuhan. Jala ganupari laptab bado akan namarsahit. Pupasahat kami tuho ali Tuhan. Padao maisian negara namion. Tabay maaka petugas-petugas naulo ali Tuhan. Gabi aka parubat dohot aka satgas. Asanggiat ali Tuhan. Boy daw isian negara namion. Lean kepatuhan tu rakyat Indonesia. Tu akan aso vaksin dope asa vaksin nasida li Tuhan. Tu akan amarsahid lean hamamalum ni sahid nasida. Lihat kesabaran lau mamake aka ubat naksi panganon na nilihat tu nasida ali Tuhan. Tuhan di bata Jehovah manami lapar bisuhi ma presiden nami Joko Widodo naksude jajaran na ali Tuhan. Lau mangalean akan nadenggani di negara namion. Tabay hahipason, tabay gajang ni umur di presiden namion ali Tuhan. Asa boy mana memimpit terus sahat tu nasidungan no periodena toktong mahami di bagasan las ni Roha. Tuhan di bata Jehovah manami satokin na begeon nami mahatam na badiyay nanayang pasahaton ni naposom amak padita japorman saragi. Buka roha pikiran nami paelek si parion nami asa boy hubigi hami hatami takas ali Tuhan. Jala boy hulahon hami di bagasan gulo nami siapari. Asa gabi halak Kristen na patuh na setia Tuhan ho hami ali Tuhan. Jala padao masyak kami aka sahit-sahit. Padao masude aka na mengganggu kehidupan nami. Leam madihami aka narikoti tu aka ari-ari na mangihut. Tatokin nayal Tuhan sidung maparmiyang duan namion. Lau mula mahami tu jabu nami be. Pahipas kami pardalanan pada waka maras yak kami ali Tuhan. Onma ali Tuhan tangiang pangiduan nami tuho. Dumula sesa dosa nami nagudangi. Unang tarambat pangiduan nami tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo tangihon jala uloyma pangiduan namion. Amen. Neng manomu-nomu hata ni Tuhatta marede hita sian nomor 246 ayat sadaro ditulu rap jongjong mahita.
mauliate di huale di bata di sialadengga di basam datong manugu-nugu hami dabui hami rotu bagas pinarba diam memuji pasangapun warmu pero mahong tutonga-tongani parsauran nami berbadiai mahami saluhutna terlumubi inalaho manangion hatam sajumulut orang roha nang pikiran nami tamian hatami di ngulu nami pakion nami di dalan memuji pasangapun warmu kalau matang yang nami di bagasan gornya nakmu Tuhan Yesus amin hudul mama salum badita saluna katane ni bata nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion mana tersurat sian buku nabadia nasi nuraton ni panurirang Jeremia Jeremia bidu 10 pitu Pemukka mai sian ayat 5 sahatu ayat 10 sono maridok ujaha di bagas guarni tuatta Yesus Kristus songonod dohata ni Jahuba marjea mabawa na marhapusan tu jolma manang bulun ni botohanna gabe di pasurut rohana sian Jahuba songon halak parbahudung di tano na mahiyang do ibana dang tagamon idaon na ro na denggani dalam maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan tano na asim naso hinudulan ni halak alay martua mabawa na marhaposan tu Jahoba dala Jahoba haporusan na dibahen dos do ibana tuhau nasinuan di topi ni batang aik dalam jarar uratna di lebung batang aiki daladang mabiar ibana moloro hamuhopon dalatotong rata bulungna daladang holsoan ibana di tahun haraharon jaladang masohot marparbue tungna akal situtudo rohani jolma jalana ganggu tung isema natuk madodoisa au Jahoba do si dodo rohan si uji pia-pia jala mangalehen tu ganup colma hobar tu dalanda hobar tu parbueni pabahenanna ido sahat dihamu amanami nanami nahina holongan ata ni debata naung tabigi jalan anaing si pahusor-husorotta di bagasan roha ng pikiratta ima berita nauli na pinasahat ni panurirang Jeremia tuhalak Yehuda bangso Israel jalan naga betema dihita di minggutta sadarion ima mertua jolma namar hapusan tu debata
Ia mua manami nanami nahi nahulungan molo tatak kasih jala tajaha nanget ngahana ni dok ni hata ni debata napi nasahat ni panulirang Jeremia tuhalak Jehuda tiki buima berengota disi bahwa narodo hata ni debata paingoton bangsoi terlumobi bangsa Jehuda dalam mulut tajaha kian pada Narobi ima di dua raja-raja bidu 24 tamereng madisi ise nagabe raja di masa ni panurirang Jeremia pasahaton hata ni debata dari damadisi nagabe raja tiki ima raja Yoyakin jala imana mana nagabe raja di tanu Juda alanamga dua harajaon bangsa Israel tiki jala raja Yoyakin mardongat do tu raja Mesir di pardonganan nai diulahud do naso di halomohon rohani debata terlumubima namanoba debata sileban apalaima na nihasuguhun ni debata ala ni muruk ni debata mangido bangsoi ala sailau mangulahun naso di halomohon rohani debata ala sailau manoba debata sileban gabe disuruh debata ma raja Babel lima raja Nebukadnesar naeng mamorangi hala bangsa Juda jadi Roma raja Yoyakin dipangido mapangurupion tu raja Mesir mangalo raja Nebukadnesar hidup main na di dok debata marhite panurirang Jeremia nak kaning marjea mabawa na marhaposat tujolma manang tubolon ni botohanna ima latar belakang habing nga di dok de panurirang Jeremia una kamu marhaposat tujolma una kamu marhaposan tuhagogon ni botohan una kamu marhaposan tuhamalo amuna alai marhaposat tu debatama hamu ape tang di haporsiai nasida debata nang songoni hata ni debata napi na torang ni panurirang Jeremia jadi dia mua manami nanami nahinahulungan naringot tu namar haposan manang mulu di bahasa Indonesia di dok mengandalkan dan mulu di bahasa Indonesia lebih pat mulu dijahak kana poson waing dangi celakalah lu di bahasa mata di dok merjea mak kata mengandalkan atau marhaposan
yang diyakini oleh Yeremia, yang merupakan sumber dari keyakinan seseorang, sehingga orang tersebut berani melakukan sesuatu. Jikalau itu keyakinan kepada kekuatan diri sendiri, maka dia akan menerima hasilnya sesuai dengan keyakinan itu. Jadi dia mua manami nanami nahin naholongan dua pilihan. Saya ada pilihan sia dua padohan ni panurirang Yeremia. Na perjolo ridok di si marjea mahala na mangasahon bahwa manang molo di ayat 5 na kaning marjea mabawa na marhaposan tujolma. Jadi disyukuri natta tuh. Wasa di bahasa Batak diduk bawa molo di bahasa Indonesia. Budu perengot tamangin angkat bahasa Indonesia agak berbeda kan? Kalau di bahasa Indonesia dikatakan celakalah manusia yang mengandalkan. Ale mulu di bahasa agak sona beda utik. Marjia mabawa. Kenapa? Karena dalam kehidupan berumah tangga atau dalam kepemimpinan baik di masyarakat selalu tampil laki-laki. Nengok pedung merdeka baru tampil maka perempuan angguna julu ke bawah do pengambil keputusan dan itu mangina. Itu sebabnya dikatakan oleh firman Tuhan karena memang latar belakang orang Yahudi adalah latar belakang patriarkal di mana garis keturunan berdasarkan laki-laki, maka keputusan ada padanya. Jadi salah mengambil keputusan maka salahlah hasilnya. Jika dia benar mengambil keputusan maka benarlah hasilnya. Hidup hatan di bata marjia mabawa na marhaposat tu jolma. Di mulu di tonga-tonga di bagasta kan ya. Ang pedang maloa matai alana imana do sebagai imam di tonga-tonga ni bagas muna. Jadi unang inang dokok kamu oto maho nin nainat tua mata. Jadi salah doi kan? Waduh dohono tu imam nau to besalah pilih berarti dan itu tokka alana merhite imam do di pasah debata pasu-pasu tu bangso Israel. Amin. Naksoni dia di rumah tangga merhite imam do sahat pasu-pasu tu keluarga. Mulut tabereng di hata Heber di nok aurat atau kata kalau dalam bahasa Indonesia tadi terkutuk. Kata mengandalkan manusia adalah sebagai orang terkutuk. Di hata Heber nakaning labatanna rasa jijik. Magigi puasa molo tapatudo sa manginang tersongonon na magigi molo mamereng sada sibere kon misalnya adong makotoran kan tapi biasanya kotorak kan bau do kan molo tabereng top pusongoni kan tor magigi rita bahkan olo naing masih tijur kita kan tapada buhit kan ai sido ai mulu najulu itu tanami dang malu lebih halak mabain
kamar mandi anang na WC di mo lo akka dulu na jukat olo do si patak kotoran di dalan kata mo lo lewat ti mamagigi do iba mamereng ikan pinadaw do dalan niba pinadaw buhin iba olo ni tutup parnyanggoan. Secara spontan kita memalingkan wajah melihat hal yang tidak tepat, hal yang menjijikkan. Ibarat seperti itulah Allah melihat manusia yang melakukan penyembahan berhala, yang mengandalkan kekuatan dirinya sendiri. Allah jijik melihat manusia itu. Ibarat seperti melihat kotoran tadi di badau bohina. Tapi di butuhamu dua manginang. Olo di penutup ni kebaktiatta selalu do di pasahat. Pasu-pasu. Dingot tamu doa kalimat na di si. Di dok saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Kalimat na baduahon di dopak konde batama buhina Tuhamu jala asi marohana nidamu di sodak konde batama buhina Tuhamu jala di pasauhon madanen labatan di pasodak konde bata buhina molo di pasodak konde bata buhina tuhita berarti taruli pasu-pasu taruli dame mahita ido labatan alay mo lunong kay pasiding di bata buhina sa kita berarti dauma pasu-pasu dauma dami sa nguluta. Jadi songonima na terjadi alas magigi di bata mamereng bangsoi di padauma buhina di paholang bobohina dangolo binasiba na mamereng bangsoi ayalana hajahaton tang marhaposat tu de bata benasida. Bahkan didok kata ni de bata anak kaning panurirang Jeremia meng patudoson halak na magigi mamereng na suringgan di patudos me itu rumput duri. Jadi dia mau manami nanay na holongan. Ulo rumput duri kadang ulo halak mangalaw si kan anong gabi una duri kan tudos soni main na jolma na mga sahod dirina na mga sahod dongan na jolma di basiding dongan na. Dan biasanya Bapak Ibu dan Saudara yang kekasih, rumput duri itu mulu di tanah Palestina, tumbuh di tanah kering, dan dia tidak mempunyai akar yang kuat dan mudah terombang-ambingkan oleh angin. Ima kasuasuanan na tubuh di tanah bakal-bakal na kaning. Di badau akka jolma. Biasanya molo di patudus maon amang inang rumput duri tanah kaning jolma naso mangasahod de bata naso marhasopat naso marhaposat tu de bata di badau akka dongan alanyaha. Ay molo hona duri hita kan bermudar mak. Dan gino manginang
oleh si bata maniak, acit. Biasanya orang yang seperti itu, orang yang digambarkan oleh firman Tuhan sebagai rumput duri, akan selalu melukai sesamanya, akan selalu menyakiti sesamanya, akan selalu membuat orang lain tersinggung. Karena apa? Karena dia tidak mempunyai spiritual yang baik, tidak mengenal Tuhan dengan benar. Dia pe mana lau, gebe, besuku rohani dongan. Pe molo di bata di Tuhan Yesus kan, ikut si buat damai doakan apor tu di bata, amin. Lain molo naso manusia tu di bata si buat je amat ternyata. Dia pe mana mengalahkan. Selalu menimbulkan pertengkaran, perselisihan, keributan. Itu Bapak Saudara. Alana di bagasan rohana selalu naik menegai sada penguat, naik menegai sada persauran, naik menegai rohani donganna. Selalu adong kosong elat latih di bagasan rohana. Lu songon kami di Labuan Batu di Rok. Senang melihat orang susah melihat orang tangan rok kasuana deh amang ima tudosan ni jolma na mangasahon dirina sendiri na mangasahon hamaloonna doho na mangasahon haguguonna nang na mangasahon portibio. Dungi na paduahon mertua ma halak na mga sahon debata. Tilah berkat atau barak dalam bahasa Ibrani digambarkan seperti anak yang menyandarkan tubuhnya di dada ayah. Ya do yopamu amang ya nak kota yopa kan jadi digendong anaknya lah. Atau kalau dia sudah agak besar dia menyandarkan tubuhnya di bahu ayahnya. Jadi bereng gimana bubuh ini bapak bang gimana memereng bapak las rohani. Biasanya orang yang melakukan hal seperti itu ada rasa sejuk di hati anak itu, ada rasa damai sejahtera, ada rasa sukacita. Karena apa? Dia bisa bersandar di bahu ayahnya atau di pangkuan ayahnya. Dia bisa melihat ayahnya dan bangga dia punya ayah. Betapa senangnya. Tersongoni mamang inang. Halak manang jolma, manang bawa, nama ngasahon. Debata. Ibarat anak tadi, dia bersandar ke bahu Tuhan. Dia bisa melihat setiap waktu wajah Tuhan. Tapi nak kading ngata tahun manangise na madopakot buhin ini bata gabe taruli pasu-pasu. Barang siapa yang bisa menerima pantulan wajah Tuhan akan menerima berkat, damai sejahtera dan sukacita. Seperti itulah kedatangan Tuhan di dalam kehidupan setiap orang yang percaya. Dan Nabi Yeremia menggambarkan bahwa orang yang dekat dengan Tuhan ialah orang yang diberkati. Dia seperti pohon yang tumbuh di tepi aliran air tadi.
songon hau na tubuh di topi ni batang aik. Karena apa? Karena akar-akarnya merambat sampai ke aliran sungai tadi. Mulu tawereng ang dua manginang. Di ayat 10 C Iddu 10 pitui di dok. Tina dikonna sida mual ni aik hangoluani ima Jehovah. Ternyata Allah itu adalah air kehidupan yang memberi kesegaran, yang memberi kesejukan, dan yang memberi kehangatan. Maka Yesus mengatakan, aku adalah air kehidupan. Setiap orang yang dekat kepadanya, dia beroleh sumber air kehidupan sehingga dia tidak merasa haus. Setiap pohon yang tumbuh di tepi aliran air, dia akan menerima nutrisi untuk dia pertumbuhan batang, pertumbuhan cabang, dan daunnya akan tetap hijau. Dia akan berbuah yang lebat dan buah-buah yang baik. Karena apa? Karena dia selalu menghisap sumber makanan dan minuman atau nutrisi yang baik dari air yang tersedia tadi. Begitulah orang yang hidup dekat dengan Tuhan dan yang mengandalkan Tuhan, dia akan menerima nutrisi yang bisa menyehatkan kerohaniannya. Dan itu berarti Bapak Ibu dan Saudara, kualitas kerohaniannya semakin bertumbuh, semakin baik karena kedekatan dengan Tuhan. Sehingga orang-orang yang dekat dengan Tuhan, dia mampu mengendalikan emosionalnya, mampu mengendalikan hawa nafsunya. Tang murabe muruk muloroa matai tu jabu dakolan nagasaube mula sedia bagaimana selalu yurbuhina dang mersuhi-suhi ate amang songone inat mulu mula merpiwimi alana merpiwimi kan ikut tur matongbuhina mula tu jabu nang pe dak selesai karejo dia anakon. Amin. Sabarlah betong na manubari bata. Mula-mula merpimi tong do mersuhi-suhi ha tapi songon hata ni hara na colma ni harangan tang binodo beda. Ulu na mabir hala masuk pimi ade hinang. Ala yarong do binigi hata ni amatta ayah halu ilamun merpimi. Takut mulu di gereja tahun orang akka mata madok soal itu hinatera ayah hadu iblahamu bahasa gawe itu suku-suku ni alana berbeda di bereng di gereja dohot di Jawa tulana kan kosarupa do. Jadi orang yang dekat dengan Tuhan, orang yang mengandalkan Tuhan adalah orang-orang yang memancarkan wajah Tuhan dan karakter Tuhan. Jadi setabi dia muaka amat tapi dua mi nasugut duk begi jami tahun dipaingok debata dua alai mulu tersinggung kamu amang akka dua mi gak apa-apa lah. Alay di paingok di batas onot dua. Nasalilingon memang nang sila bigi. Gudang akamata rodo tu gereja alay dang mersaur do di bata. Rodo tu gereja alay dang dibigi hatani di bata. Lilik ku bigi beridai. Alay duk sa di so beh tuhodo narwak.
Artinya manginang molorohi tetu amang molorohi tetu gereja alai dang marsaur hita do debata dang jonok kita do debata. Gabi bisa terjadi seperti yang dikatakan oleh Yeremia, kita akan selalu mengandalkan akal pikiran kita, mengandalkan kekuatan kita, mengandalkan manusia. Dan akibatnya bisa membahayakan diri kita sendiri dan membahayakan orang lain. Saya ditegur Tuhan tadi pagi dalam ibadah. Kalau tersinggung di hawak kamata, mana ngamat tapi dua ini, baguslah. Tapi itu diingatkan Tuhan. Tuhan katakan, sampaikan itu. Dan saya pun diingatkan oleh Tuhan. Apakah itu sebagai teguran? Sebenarnya Bapak Ibu dan Saudara yang kekasih, saya selalu gumuli pembangunan gereja kita ini. Dan kami hamba-hamba Tuhan selalu mendoakan walaupun doa pribadi-pribadi. Ternyata Tuhan mau katakan, tidak cukup hanya engkau berdoa sendiri, tidak cukup hanya kalian berdoa, harus melibatkan orang lain. Bersama-sama. Karena ini bukan pekerjaanmu, tetapi pekerjaan Tuhan. Butuh kebersamaan. Kalau di derek kamu bangun detau dah 3 dosidum. Dari suku-suku muna manginang. Suku-suku kupe songonido. Kapan ini selesai? Tapi ternyata Tuhan memberi kita suatu pelajaran yang berharga. Jadi dia muamanami dan amin. Tuhan mengizinkan saya mengerjakan ini bersama-sama panitia, bersama kita semua. Tapi Tuhan mau mengatakan, jangan mengandalkan akal pikiran, jangan mengandalkan kekuatan, jangan mengandalkan dunia ini. Andalkan Tuhan. Itu kata Tuhan. Alani dia muamanamin alamin Allah. Mari kita bersatu hati. Unang bisa dong na mangicahi, unang bisa dong na mangarehe, unang bisa dong na madok. Kenapa? Doakanlah. Solusi paling utama kita berdoa bersama. Karena ternyata tidak mudah mengerjakan pekerjaan Tuhan di tengah-tengah perbedaan yang begitu banyak, keinginan dan pikiran kita yang berbeda-beda ini. Bagaimana menyatukannya? Di setiap halak selalu madok kosongonodo. Pas ada honon, ternyata Tuhan mengatakan akan kuproses dengan cara seperti ini. Mari Bapak Ibu Saudara, supaya Tuhan memberkati kita, supaya Tuhan tidak memalingkan wajahnya dari gereja kita. Kalau kita selalu mengandalkan kekuatan kita, selalu mengandalkan kehebatan kita, selalu mengandalkan hikmat kita, tidak tertutup kemungkinan suatu saat gereja ini akan ditinggalkan oleh umatnya.
Karena orang datang ke gereja mencari kedamaian, mencari ketenangan. Mencari Tuhan, bukan mencari musuh. Amin. Mari, saudara. Kita bergandengan tangan. Jikalau ada pun kekurangan, kesalahan dan kelemahan, doakan. Jangan ceritakan kepada orang, gerejaku yang seperti ini, gerejaku seperti ini. Tidak perlu. Kami panitia memang ada kesalahan. Untuk itulah kami mohon ampunan kepada Tuhan. Tapi doakan kami. Doakan panitia. Supaya bisa melakukan yang terbaik. Dalam mulut saya itu terus di hata-hatamu dipudi nami. Kami pun akan merasakan kekhawatiran melakukan suatu keputusan. Bapak Ibu dan Saudara kekasih, kita harus putuskan hubungan kerja dengan pemborong yang lama. Karena kalau dilanjutkan akan terjadi runtuh bangunan yang kita kerjakan ini. Dan puji Tuhan, Tuhan sudah beri jalan, doakanlah. Dan orang yang mengerjakan ini ke depan adalah orang-orang yang betul-betul dipakai Tuhan, siapapun itu. Amin. Dan mari kita topang, kita dukung. Sedia penatar patupa, natar pa leo kamu manupahi hurian di bata. Napa sahato tu de bata doi. Amin. Ulo nasa rupiah pe. Hatahon tu de bata. Pilih aku manupahi bagas corom Tuhan. Las maruham pasu-pasu ma. Akan jadi berkat bagi gereja kita, akan menjadi sukacita dan damai sejahtera bagi kita sebagai umatnya. Ido na diok ni hati ni bata, unang ta mga sahon hagugon ni jolma, unang seorang laki-laki mana seorang diok ni hati ni bata kaning. Jangan seorang laki-laki mengandalkan kekuatannya, tetapi mengandalkan Tuhanlah dalam setiap keputusannya. Itu yang mau dikatakan firman Tuhan bagi kita saat hari ini Bapak Saudara. Mari. Nang songonipe di bagasta, di hadiriota. Tapangasahom made bata. Asa tarpasu-pasu ita, taruli dame na sumurong siyam Tuhan. Amin. Pertanyaan kita. Mauliate di huwali de bata. Disyala dengkan di basam. Na mga lehotik yun buhay marsaur duhot ho. Memuji pasangapon kuar mula badiay. Rodohami Tuhan marhidi asari puniroha mengido tu hole de bata. Alana ni dok hatamido marjea du bawa na mga sahon dongan na colma. Ale mertua ma bawa na mga sahon na marhaposan de bata. Alani lupok ko mahatami di bagasan roha ng pikiran nami. Asa hatami na manugunugu hami. Inalaho mangulahon ulaw nami tarlumubi mangulahon ulaw mo ditongan ni bagas curong. Bahay mahatami nagabisulu di dalam nami nala nagulab jala tukot di dalam nami naladit. Yaitu dia pehami mengalaka totong ditorangi hatang. Jalo matang yang nami di bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Asarim maita jongjong. Didok hata ni debata. Alay mertua mabawa namar hapusan tu jahuba. Jala jahuba hapurusan na dibahen. Amin. Tapuji debata.
sa mga manual kita lah na kebetulan dang mangulu. Diba? Tapuji Dewa Jalong mapaso-paso na siya ni Batang. Asini rohani Tuhan ta Jesus Kristus. Dot holong ni debata ama nang parsauran ito di purbadia. Imanamian mandongani umas-umas hamu siya tikion sugut sa rudi ang uluan sa liling na. Amen. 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 Hudul mamu. Shalom.